Mag-update na ka mga kabukid sa atong i-order nga kuan mga kabukid. Sprayer mga kabukid para sa to ang tanim na mais. Ato na yung ablihan mga kabukid kung okay ba ang kuan. So, para gamitin natin ilang kuan pohon. Pagbumba sa tong mais. Oh, idol. Mga kabukid o. Pang spray. Sa mga gamit ani mga kabukid. Dito na. Mga kabukid. At isyan ikuan mga kabukid. Siya. Marang. Okay. Bahalag way guide mga kabukid. Ato na lang yung mau-mauhon mga kabukid. Dito mga kabukid. Dito mga kabukid. Okay na kayong atong pang spray sa atong maisan mga kabukid. Atong hanang sagbot. Pwede na to mga kabukid.